Nan ta bisa sin webo no tin fiesta. Minister Ursula Arends ta aproba e iniciativa aki. Normalmente ora ta colecta e cartonnan como waste stream esaki ta wordo exporta, pero mirando cu e por haya un otro uso na Aruba, nan ta bisa na ingles esaki ta full circle e ora, caminda cu e ta wordo usa pa empuha nos sector primaria y e ta cuminsa akinan kisas cu pok pok, pero mirando e full e sistema cu tin akinan, e inversion cu tin, kisas den futuro e por yuda tambe otro companianan, otro tipo di sectornan tambe na Aruba pa yega na productonan biodegradable cu por wordo usa localmente. Y p'esey mi kier a felicita señor David Kock y tambe e full e famia Kock pa e tremendo iniciativa aki, inversion pa kere den economia y sigur no solamente esaki ta un empuje pa sector primario, pero manera mi a bisa tambe, esaki ta un empuje tambe pa e maneho di desperdicio con nos ta crea oportunidadnan localmente pa asina kinan duna contenido real na loke nos ke logra cu Aruba. Gobierno di su banda tambe ta purba di motiva, subsidia kisas iniciativa na manera esaki? Ah, mi ta kere motiva, sigur ta loke gobierno kier haci y mi ta kere señor Kock y tambe su yuna y esposa ta un ehempel caba di comerciantenan cu no ta para keto, constantemente nan ta identifica oportunidadnan y ta keda persigui esakinan y awe nos ta wak cu den diferente area nan ta successful y mi ta kere esaki ta un ehempel pa otro tambe. Kere den bo producto, kere den loke bo ta persigui y di e forma aki bo ta logra tambe. Subsidia si ta dificil di parti gobierno actualmente. Mi ta kere esaki gobierno no ta haci, Pero tin otro maneranan ku gobièrnu por yuda. Ma nos a anunsiá kaba anteriormente ku nos ta bai kuminsá, nos a kuminsá ku e Agri Business Academy konhuntamente ku mi kolega Minister Geoffrey Wever. Tambe nos ta bai jumpstart e Agri Business Fund, kaminda ku lo bai yuda en pasa di un hobbyist pa un sektor komersial, invertí pa e transishon aki por wòrdu hasí. y conhuntamente cu credits lo zorg pa duna fondonan, loansnan available na e personanan cu kier bay over di hobbyist pa un un operacion comercial cu lo haya fondonan na interes mas abou y di e forma aki nos ta stimula henter sector primario. Esey ta e vision cu gobierno tin. Nos tur a mira cu durante e pandemia ora e ta papia di e tema di food security con importante ta pa nos como isla mirando cu nos ta importa casi tur cos cu nos ta come y di e forma aki nan bo ta wak cu awor aki nan pok pok ta produci alrededor di 1500 caha di huevo pa dia y nan por upscale y mirando cu nan ta crea e caha produci e caha na Aruba mes e ta reduci nan gasto y esaki ta pone cu tur hende local lo beneficia di esaki. Si huevo den fiesta. Bruin, blanco, tur ta tras. Si huevo den fiesta. Si huevo den fiesta.